Маған подписка басқаныңыз үшін iPhone береміз. Егер подписка басқан болсаңыз, жүда жақсы. Демек, ойын қатынасушына айландыңыз. Маклер Нукус каналы ешкімді спамға түсірмейтұғын, ешкімге подписка баспайтұғын сауғалы шоуына старт береді! Конкурс шәртлері тек маған подписаны болуыңыз керек. Хамде осы видеоны историяңызға Маклер Нукус аккаунтын белгілеп салуыңыз керек. Конкурсымызда 30 дана Redmi A3 телефоны, 15 миллион нақ пұл хамде бас сауғаға iPhone 15 Pro Max телефоны қойылған. Берманге, егер де подписчиклер жоғары дәрежеде актив болатын болса, iPhone 15 Pro Max сөзі iPhone 16 Pro Max сөзіне айланып қалуы мүмкін. Олай болса, хаммеге аумет, яр болсын!